O fryniau Cymru I ben y byd, mae Tori James wedi cwblhau'r lot ac wedi mentro I ben uchaf ddeiar Everest. Tori oedd y Gymraes gyntaf I sefyll ar bwynt uchaf y byd ar gopa Mount Everest, a hynny bron I 20 mlynedd yn ôl. Tori, mae wir yn fraint I gyrraedd ati, achos be wyt ti wedi gyflawni, mae'n anhygol. Felly, pam nes di benderfynu I ddringo Mount Everest yn y lle cyntaf? Ro'n i'n 5 ar 20 oed. Dwedodd fy cariad, beth am y ddringo Everest? Nes I dweud na. A wedyn, darganfynais I, doedd dim Cymraes erioed wedi bod ar y copa Everest. Roedd yn anodd, cymrodd dros flwyddyn a hanner I paratoi. Ar ôl blwyddyn a hanner o baratoi, beth oedd yn mynd trwy dy feddwl di? Ro'n i'n poeni am fethu, ro'n i'n eisiau cyrraedd ar y copa, ond oedd yr alldaeth 72 diwrnod o'r ddechrau i'r diwedd. Pob dydd, ro'n i'n dweud wrth fy hun, rhaid I chi canolbwyntio am un dydd ar y tro. Ar ôl holl sgwrsio am y sialense, mam, sy'n ni gael paned, fi'n meddwl? Syniad da. Syniad da. Ni wedi gadael y goedwig am y soffa cyffyrddus iawn yma, achos un o dy heriau diweddar ydy, un sydd yn holl o wahanol, ydy dysgu'r iaith Gymraeg. Dwi erioed wedi teimlo'n mor fach o fod Cymraes na ar y copa Everest, ond ro'n i'n teimlo'n ychydig o Cymreictod argoch. Yn y cyfnod clo, dechreuais I dysgu Cymraeg, a wedyn wersi Cymraeg pan aeth fy mhlant fynd I ysgol. A sut mae'r her yma yn cymharu I her dringo mynyddoedd? Mae dysgu iaith fel y dringo Everest. Ti angen amynydd. Rhaid ti paratoi I wneud camgymeriadau. Mae'n anodd, un dernod dwi'n teimlo'n hyderus, a wedyn y dydd nesaf, dwi'n meddwl, dwi ddim yn gallu wneud hwn. Erbyn hyn, mae Tori yn gweithio fel siaradwr cyhoeddus, yn teithio'r byd yn rhannu ei phrofiadau ac yn helpu eraill I gyrraedd gorau I gallu. Mae llawer o debygrwydd rhwng antur a busnes. Dwi'n siarad am pwysigrwydd camu tu allan eich llwybr cyfforddus. A unrhyw un sydd wedi cael ei ysbrydoli ganddo ti, pa fath o gyngor sydd gen ti unrhyw un sydd yn meddwl wneud sialens arbennig? Pan fyddwch chi'n adeiladu tîm gryf, ti'n gallu cyflwyno unrhyw beth. Tori, mae wedi bod mor neis I sgwrsio gyda ti. Edrych ymlaen I weld be bydde di'n wneud nesa. Llongyfarchiadau enfawr a phob lwc am y dyfodol. Diolch.